Audio 4. Les Blanquizales. Les terrains blanchâtres. Nous sommes dans les Blanquizales, en anglais appelé Badlands, mauvaise terre. Le peuple indien, les Lakota, appartenant à la tribu des Sioux, ont appelé ce type de topographie Makosika, littéralement mauvaise terre. Cette zone fait également penser à un paysage lunaire, puisqu'on y remarque peu de végétation et qu'il a subi un important lavage contribuant à la formation de ravins profonds dans les roches tendres, argile, marne et plâtre. En regardant attentivement, on peut voir comment les couches de tous les Blanquizales ont une disposition et une couleur similaires, sauf une où les matériaux plus rougeâtres, appartenant au Quaternaire, tombent en dessous d'un matériau plus blanc et plus vieux du Tertiaire. Pourquoi les matériaux les plus anciens se retrouvent au-dessus des plus récents, quand cela devrait être le contraire? Parce qu'il y a eu de nouvelles périodes d'érosion et de sédimentation qui ont transporté vers les zones les plus basses des matières qui devraient être dans les zones hautes et vice-versa. Ce phénomène géomorphologique est appelé discorde. La végétation existante dans les Blanquizales est très rare, due à la pauvreté du substrat, étant surtout de l'alfa et des sisales. Là où le sol est en état de régénération, nous trouverons des plantes aromatiques, avec des sisales et des spartes en plus grand nombre qu'avant. Nous verrons aussi des murages, plantes typiquement utilisées comme cicatrisants, mais très toxiques en cas d'ingestion. Nous devrons faire attention de ne pas marcher, de ne pas toucher un endémisme de la région de l'Èvre appelé limonium. C'est une plante herbacée vivace dont les petites fleurs roses sont visibles au printemps. En hiver, il n'y a que les feuilles au niveau du sol. Les oiseaux stépiques à Bardenas sont très difficiles à observer en raison de leur capacité à se camoufler sur le terrain. Mais si nous tendons l'oreille, nous pouvons entendre certaines espèces, comme l'alouette, Tereras, le courlis, l'outarde canepetière, chacun avec son chant particulier.